Ivittuuni orsuiassiorfiusimasoq pillugu piviusulersaarut arfininngormat Nuummi Katuami takuteqqaarneqarpoq. Piviusulersaarummik isiginnaarsimasut ilaannut misigissutsikkut aalassassutaavoq. Misigissutsinik attuerujussuarpoq. Qanoq uukkapaasimatinginerput takoriataarparput. Inuugujoq, nunatsinni partiit tallimaasut ataatsimik ilaqqillutik arfinilinngornerat matumani nutaarsiassiinitsinni takusaqarfigissavarput. Ullumikkut ataasinngornermi februaarip qulingani Qanorooq isiginnaarluarisi. Ivittuuleeqqaassaagulli. Ivittuuni orsuiassiorfiusimasoq Danmarkip USA-llu aningaasarpassuarnik iluanaaruteqarfigisimagaat DR-ip piviusulersaarusiaani uani Grønlandsfisket Guld ippassaq aallakaatinneqarmat paasinarsivoq. Ivittuuni orsuiassiorfiusimasoq aningaasarpassuarnik iluanaarutaalluarnikooqisoq ukiorpassuarni ilisimaneqareersoq piviusulersaarut aallartimmat oqaluttuarineqarpoq. Danmarkimilu aningaasarsiornermut qanoq nalittutigisimanersoq piviusulersaarummik suliaqarlutik qaqilerisut ukiuni pingasuni misissoqarlugu tupaallannartoqartikkaat piviusulersaarummi ilitsersuusoq Otto Rosing oqarpoq. Altså, det er jo et ret vildt regnestykke. Naatsorsuinerup inernera tupinnaqaaq. Danmarkip aningaasarpassuarnik Kalaallit Nunaannut atuisarnera pissarsiaqarpiartannginneralu oqaluttuarineqartuaannarpoq. Pissutsilli assigiinngitsunik takussutissiisut tamakkiinerusumik takunnilersitsipput. Jeg skal lede efter de rene salgspriser. Orsugiak 3,5 million tonsi 1854-imiit 1987-ip tungaanut piiarneqarpoq. Piviusulersaarummik suliaqartut naapertorlugit danskit suliffeqarfii danskillu naalagaaffiat orsugiassiorfimmit 400 milliardit koruunit missaannik naleqartumik kaaviiaartitaqarput. Kisitsisillu piviusulersaarummik ilitsersuusup tutsuiginarneqarpai. Vi har været i gang i 3 år. Ukiuni pingasuni suliaqarpugut. Kisitsisillu uku ukiuni kingullerni misissorluaqqissaarnikuullutillu aamma annertuumik qaqilerluarneqarnikuupput. Udregninger og Danskit suliffeqarfiutaat ukiut hundredet sinneqartut Ivittuuni orsugiammik qalluipput. Qallukkallu Københavnimi atortussiorfimmut 1987 tikillugu assartorneqartarput. Det er jo en generel fortælling om Nuna nunasiaataasoq aamma nunasiaateqarnerup qanoq atorneqarsimanera nalinginnaasumik oqaluttuarineqartarpoq. Oqallinnermi paasissutissanik saqqummertoqarnissaa pitsaasuusoq isumaqarpunga. Taamaalilluta eqqornerusumik kukkunngitsumillu oqallissinnaalerniassagatta. Danmarkilli kisimi orsugiak aningaasarpassuarnik iluanaarutigisimanngikkkaa piviusulersaarummi aamma oqaluttuarineqarpoq. Sorsunnersuup kingulliup ingerlaneraniit Amerika 400 milliardit koruuninik kaaviiaartitaqarsimasoq aamma oqaluttuarineqarpoq. Den her historie, de her tal, Oqaluttuaq una kisitsisillu qangali saqqummersimasussaagaluarput. Kisitsisit uku ukiut hundredet matuma siornali ilisimaneqarsimasariaqaraluarput. Taamaattoqarsimagaluarpammi naalagaaffeqatigiinneq ullumikkornit allaanerusumik inissisimassagaluarpoq. Så stiger værdien af kryolit. Ukiunili 135-ni orsugiassiorsimanermiit kaaviiaartitanik naatsorsuiniarneq ajornaatsuinnaasimanngilaq. Ivittuunilu orsugiassiorfiusimasup oqaluttuassartaa paasissallugu pingaaruteqartoq ilitsersuusoq isumaqarpoq. Så nu er de fremme, og nu kan vi bruge dem. Maanna saqqummerput, kisitsisit maanna takusinnaavagut. Tassanngaanniillu ingerlariaqqissinnaavugut. Taakku maanna ammasumik saqqummerput. Susoqarsimanerata qulaajarneqarnissaa pingaaruteqarsoraara. Ilumoortumik qulaajaaneq taakkumi toqqoqqaneqarsimapput. Eller det har i hvert fald ikke været lagt frem. Ilitsersuisoq Otto Rosing tusaasiortorlu aamma ilitsersuisuusoq Claus Billehave Grønlandsvig Guldimik piviusulersaarusiortuupput. Misigissutsinik attorujussuarpoq, qanoq uukkapaasimatinginerput takoriataarparput. Nuummi innuttaasut ilaasa piviusulersaarut isiginnaarlugu taama misigaaq. Der er helt sikkert noget, der bør graves op i forhold til at finde ud af. Ivittuuni orsugiassiorfiusimasoq pillugu piviusulersaarusiamut oqallisaangaatsiartumut isiginnaarsimasut ima maluginiagaqarput. Uanga tupaallaatiginerpaavara taama aningaasanik annertutigisunnik suli naleqarnerulersinnagu pissarsissutaasarsimammat. Kalaalersaqannginnerat ataatsimilluunniit kalaallinik ilaasoqannginnera. Paasisat attortinnarnerit taanna puigukkiuppara. Danskit inuiaqatigiiffissaq siuarsaatitut atorsimagaatigut. Assorujussuaq qanoq aliasuallallungalu tupappunga. I 1890'erne. Piviusulersaarusiaq isiginnaartuminik assigiinngitsunik misigissuseqartitsivoq. Naapitattami aamma siulini eqqaamalersimavai. Misigissutsinnik attuerujussuarpoq. Qanoq uukapaasimatiginerput takoriataarparput ila tassami. Uagut immikkoortitaasutut pineqartutut misiginarpoq. Immaqa aamma siulikka ilungersorlutik inuunikut taamarujussuaq ilungersorsimassanngikkaluartut taannartaa assut uannut soorlu naakkutillutsilluni. Taama misigaanga. Efterspørgselen på kryolit. 1854-imi 1987-imut Ivittuuni orsugiassaq 3,5 million tonsip missaanniittoq qaqinneqarpoq. Ukiunilu taakkunani orsugiassiortoqarsimanera nunatta nappatigisimasinnaagaluaraa naapitatta oqaatigaa. Aningaasartuutaasutut pajaaq oqaluffigineqartarneq taavalu aamma 4 milliardit bloktilskudit ataatsimoortumik tapiissutit pinngikkutsigit namminneq napatissinnaanngitsutut oqaluffigineqartarneq ukiorparujussuarnik tusaavarput aammalu namminiilinngisaannassasugut aningaasatigut unammisassagut annertummata aammalu ikikkatta inuiaqatigiittut. Taamaammat taakkua uppernarsaat ersersitsip nammineerujussuarsimasinnaagaluartugut. Danmarkip naalagaaffianut, suliffeqarfinnut namminersortunut, inunnullu ataasiakkaanut Danmarkimeersunut aningaasat tussimasut piviusulersaarusiami aamma oqaatigineqarpoq. Piviusulersaarusiarlu uisitsisimaqaaq. Isumaqarpunga qimunnerusariaqartugut, annermik siuttugut, aalajangiinerusariaqartut arlaatigut nunarput pillugu, innuttaalu pillugu. Uisinneqarnerpaajuvugut massakkut imatut tassa tunngavissamik ataatsimik pissarsivugut, isertuunneqaqqittariaqanngilagut, aamma pisuussutigut inuttullu inuiattullu aamma ataqqineqarnissarput maannakkut suliarineqartariaqarpoq. Qallunaat ukiumoortumik bloktilskud tunniuttakkatik tikkuartuinnavillugit qujamasoqqusaanikuullunga massakkut uippunga aamma qallunaat qujamasuttariaqarput. Tassami qujamasuttariaqarpoq nunarput ullumikkut attaveqarfigamikku. Som fik det smukke danske navn Danish Fancy Food. Ivittuuni orsugiassiorfik nunarsuarmi orsugiaqarnerpaajusimavoq. Orsugiak aluminiuliornermut ilaatigut atorneqartarpoq. Sorsunnersuullu aappaani Amerikami sorsuutinik timmisartuliornernut atorneqartarsimalluni. Erik Jensenip partiini qinersinermi tullermi anginerpaanngussagaluarpat uulia aningaasarsiorfigerusuppaa. Siumup anguniartuartarpaa immitsinnut napatilernissatta qulakkeerneqarnissaa. Aningaasarsiornikkut siuariartornissatta pisuussutigut uumaatut uumassusillillu atorluarneqarnissaat, taanna KNR-imut oqarpoq. Uuliasiortoqassappalli avatangiisinut inunnullu ajoqusiisinnaanissaa aarlerinassanngitsoq aamma oqaatigaa. Qinigaaffimmi maanna qaangiutilersumi Inuit Ataqatigiit Naleqqallu Naalakkersuisuullutik nunarput uuliasiorfiussanngitsoq aalajangerput. Aki-Matilda Høegh-Dam Naleqqami ilaasortanngorpoq. Taamatullu Inatsisartunut qinigassanngortinnini KNR-imut uppernarsarpaa. Naleraq Siumumit naalagaaffinngornissaq pillugu sutigut pitsaanerunersoq aperineqarami ima akivoq: Naleqqakkunnut tipisiuiartorninni paasigakku tassa Siumukkormiuit maqaasinikuusakka naalagaaffinngorusuttut oqaatsitsinnik pingaartitsisut kalaallinik salliusserusuttut maqaasisartagara oqallittariaaseq aajuna qaminneqarsimanngilaq. Allamut nuna pisimasoq, Aki-Matilda Høegh-Dam oqarpoq. Høegh-Dam Siumut sinnerlugu Folketingimut 2019-imi qinigaavoq. Inuugujoq tamassi tusarnaartusi. 2022-milu 6655-init taaguuneqarluni Folketingimut qinigaaqqippoq. Aki-Matilda Høegh-Dam Siumumi 2023-mi. Siumup siunissaanut soorluttaaq nunatta tamaat siunissaanut. Siulittaasunngorniunnermi aamma qinigassanngortippoq Erik Jensenimulli ajorsarluni. Royal Greenlandimi pisortaaneq soraarsitaravoq. Susanne Alfred Reimann suleqatigineqarnera ingerlaannartumik taamaatinneqartoq suliffeqarfissuarmi siulersuisut aalajangerput. Susanne Alfred Reimann Royal Greenlandimi ukiut marluk pisortaaneruvoq. Taanna kangiani niuertarfeqarfinnut tuniniaasartutut misilittagai Royal Greenlandimi pisortaanertut ingerlatsinermini atorluarsinnaagai atorfinitsinneqarneranut ilaatigut tunngavilersuutigineqarpoq. Susanne Alfred Reimann Royal Greenlandimi ukiut marluk pisortaanertut atorfimmit soraarsitaaneranut suliffeqarfissuup siulersuisuisa siulittaasuata ima tunngavilersorpaa. Royal Greenland ukiuni kingullerni marlunni assigiinngitsorpassuartigut ajornartorsiortarsimavoq. Maannakkullu allaanerusumik siuttoqarnissaa siulersuisut isumaqatigiillutik nalilerpaat. Taamaattumik pisortaaninngortussamik nutaamik sulisussarsiornissaq aallartinneqarpoq. Susanne suleqatigisimaneranut qutsavigaarput Royal Greenlandip siulersuisuisa siulittaasuat Malene Abelsen allappoq. Siulersuisunut ilaasortaq Preben Sunke pisortaanermik nutaamik atorfinitsisoqarnissaata tungaanut pisortaanerugallassaaq. Inatsisartunut aamma kommuninut qinersisoqalerpat partiit ataatsimik amerlanerussapput. Partiit qulleq qinigassanngortissinnaanermut maanna atsiornernik naammattunik pissarsereersimalermat. Partiit qulleq qinersinissanut marlunnut, tassa Inatsisartunut kingornalu kommuninut qinigassanik sassartitsinissaminut piareersimalerpoq. Partiimi siulittaasup tulleraa Henrik Fleischer siusinnerusukkullu Naleraq aamma Siumut ilaasortaaffigisimavai. Aperaarpullu partiit qulleq partiinut allanut sanilliullugu qanoq allaanerussuteqarnersoq. Allaanerussutigissavarput sangujoraarata, anguniakkagut, sorlagut, qimannagit, pimoorullugu sulissutiginiaratsigit. Anguniagassatik pillugit Henrik Fleischeri taagugassaaleqinngilaq, naalagaaffinngornissaq kalaallisut oqaatsitta salliutinneqarnissaat, Royal Greenlandip namminersortunngorsarneqarnissaa, nunatta nammineq naalagaaffittut aningaaseriveqalernissaa allarpassuillu partiip sulissutigerusuppai. Tassa anguniakkagut sorpassuuniarput, taanna utertuarlugu nunarput inuilu inuutissarsiornikkut, aningaasarsiornikkut, aningaaseriveqarnikkut ilaalu ilanngullugit salliunneqarnissaat. Kommunini Namminersorlutillu Oqartussat innuttaasunut sullissiviini kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorneqarnerat allanngortariaqartoq partiit qullermi isumaqarput. Suleriaaseq kalaallisuinnaq ingerlanneqalernissaa, nutserinerujussuit tamakku peerneqarnissaat. Aamma taanna anguniarparput. Aalisarnermut inatsit maanna allanngortinneqareeraluartoq qaqeqqinneqartariaqartoq Henrik Fleischer isumaqarpoq. Aalisarnermut inatsit nunatsinnut inuinullu iluaqutaasussanngorlugu iluarsineqarnissaa, pingaarluinnartumik iluarsiassatta ilagaat. Una massakkut sanasaat taanna naleqqutinngilluinnartutut isigaarput nunatsinnut inuinullu. Tamakku iluarsaanniarpugut. Partiit politikkikkut saamerlernut imaluunniit talerperlernut imaluunniit taakku qeqqaniittutut sammiveqartarmata Henrik Fleischeri aperaarput partiit qulleq sumi inissisimanersoq. Akivoq qeqqaniinnerusutut taaneqarsinnaallutik. Tassa imatut talerperliunermut saamerliunermut samminerunngilasi taamatut paasivak? Suu. Aamma nunarput immikkuullareqimmat mianerisassaqaratta ikeqalutalu peqqarniitsumillu avatangiiseqarluta. Nunarput naalagaaffinngussappat nunatta aningaasat ukiumut kaaviiaartittagaasa annertusarneqarnissaat pingaarnerpaatitamik ilagigaat Henrik Fleischer oqarpoq. Isumaqarpunga pikkorinnerullutik massakkut qinigaasussat sulissutigissagaat partiit akimorlugu minnerpaamik 50 milliardit aningaasanut inatsiseqarnitsigut anguniartariaqarparput nunarsuarmioqatigut niueqatigalugit toqqaannaq allanik nivissunneqarata. Taanna anguniartariaqarparput. Ivittuuni orsugiassiorfik oqaluttuannanngoraluartoq orsugiassiorfiusimasup oqaluttuassartaata ilamernga pillugu Ivittuuni borgmesteriusimasup Per Nukaaraq Hansenip nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit Ivittuuni angalaaqatigaluta orsugiassiorfiusimasoq pillugu oqaluttuutissavaatigut. Taanna aallakaatitassiaq Avia Kielsenip 2005-imi aallakaatitassiarisimavaa. Uagut aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqilluta aallakaateqqikkumaarpugut. Unnummut qujavugut isiginnaarassi, unnullu naalluarisiuttoq.